Nā, e rua meneti noa iho e toe ana ki a tātou e hoa mā. Nō reira, te hunga angitū i ēnei wiki nei. Ko wai o ngā kaitōrangapū katoa i ngā wiki nei kua eke ki Karamatamata ki ō koutou whakaaro i riro ai ō koutou ngākau, ō koutou whakaaro i taua tangata, i aua tangata rānei? Te uri o Ngāti Manu, Kelvin Davis, 101 tau tātou e tatari ana kia puta ai tētahi kaiārahi tuarua mō tēnei rōpū o Reipa. Ngāti Manu. Ka whakaae koutou? Āe. Āe, engari, ko Jacinda. Jacinda Ardern hoki? Āe, Jacinda Ardern, ko ia te kaiwhakaora i te pāti, nāna hoki i hahū te tūpāpaku o Reipa. Engari āe. Āe, ka pai. Well, mehemea ko Jacinda te kaihahū i te pāti o Reipa, ko Metiria pea te kaitanu i te pāti kākāriki. Nā runga i te mōhio i te putanga ake o ngā raruraru O tēnā wahine, ā, i tino hinga te pāti. Nā runga i tēnā kōrero, te hunga mūhore i roto i ngā wiki nei, te hunga tōrangapū me kī, i heke ki te korokoro o te parata horomia tonu atu, ko wai tērā? Ki te tikanga kōrero a Eru, ki te toa a Howie Tāmati ko Marama Fox ka hinga. Ki te toa, ki te toa a Te Ururoa. Ki te toa a Te Ururoa ko, ko Marama Fox, te wahine whakakapakapa kōrero pono i kīia nei a Irena, koia ka hinga i te mea, I te mea ka uru ko Howie, ko Te Ururoa anō hoki. Engari, ki te kaha te iwi Māori ki te pōti mō taua pāti, tērā pea. Me, me Tūria, me, me Tīria Tūrei hoki, nē rā, nā te mea, te āhua nei ka pōwaiwai tātou ki a ia, ko ia anō hoki tētahi, ka piki ki runga i te waka o Mārama Fox, ka haere ki te ake ake, e kore e kitea anō i roto i te ao tōrangapū, nē. Ka aroha kē hoki tēnā hanga, nā te mea he wahine whai pukenga, kei te whakaae koutou? Ka. Kai ana. Tika hoki, engari Ki au nei, ko te wikitōria nui i roto i tēnei pōtitanga, ko te hunga kua puta atu ki te tuku pōti. Nē, kotahi miriona o rātou kua tuku pōti kē, ā, ko te tūmanako ka puta atu te kotahi miriona anō, ā, kia nui ake, kia whānui ake ngā pōti e, e tū mana ai tātou te iwi Māori i roto i te whare pāremata me pōti tātou. Kei hea mai he kōrero i tū atu i tēnā hei whakakapi ake i tā tātou hōtaka i te rā nei e hoa mā, engari nei rā te mihi nui ki a koutou katoa huri noa i tō tātou tūru whakahirahira nei i te pai o ngā kōrero i puta ake i a koutou, tēnā hoki koutou i te I te nui o te mahi, te nui o te whakapaunga werawera i ngā wiki nei ki te kohikohi ngā kōrero kia mārama ai te iwi whānui he aha te aha i roto i te ao tōrangapū me pōti rātou ki a wai. Nō reira, tēnā koutou katoa.